Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта «Ирхи тӗпел». Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫыравҫӑ, паллӑ ҫыравҫӑ. Чӑваш Республикинчи профессиллӗ писательсен ҫӗнӗ ертӳҫи Улька Эльмен, Ольга Куликова. Сывлӑх сунатӑп, Ольга Геннадьевна. Ырӑ кун пултӑр, Марина, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн йӑли ҫапла та ӗнтӗ, телекуравҫӑсем тӳрех хӑнаран ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Паллаштарсамӑрччӗ тархасшӑн хӑвӑр хатӗрлесе килнӗ ыйтупа. Чӑваш АССР писателӗсемпе журналисчӗсен союзӗ миҫемӗш ҫулта йӗркеленнӗ? Писательсен е журналистсен? Писать... Чи малтан вӑл писательсемпе журналистсен пӗрле пулнӑ союз. Кайран 1934 ҫулта писательсем уйрӑм союз йӗркеленӗ. Парне мӗнле пулать-ши? Парне манӑн юлашки ҫулсенче ӗҫлесе кӑларнӑ «Упраймарӑм сана» роман кӗнекин икӗ кӗнеки. Пӗрремӗш кӗнеки хамӑра та пӗрре кӑна, шел, ӑна параймастӑп. Ку «Упраймарӑм сана» романӑн иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак икӗ кӗнеке ӗнтӗ ҫапла вӗт? Икӗ кӗнеке. Пӗр ыйтушӑн икӗ кӗнеке. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн хӑнана эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр ҫак самантран пуҫласа. Элмен тени ӗнтӗ вӑл ял ячӗпе ҫуралса ӳснӗ тӑван ял ячӗпе ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Эпӗ Вӑрнар районӗнчи Авшак Элмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Элмен ку вӑл ман ял ячӗ. Эп ҫуралнӑ ял ячӗ. Вӑрнарсем ҫинчен аса илсессӗн эпӗ пӗчӗкренех юратса вулаттӑмччӗ ҫав тӑрӑхран тухнӑ Анатолий Емельяновӑн хайлавӗсене, публицистикине те, очеркӗсене. Ҫапла. Тӑван Атӑлта, Ялавра, унсӑр пуҫне калав повеҫӗсене те. Вӑл халӑх хушшинче ӗҫлесе пурӑннӑ ҫын, ҫавӑнпа та халӑхӑн кӑмӑлне, чун тӑрӑмне, вӑл мӗнпе сывланине питӗ аван чухлатчӗ пек туйӑнатчӗ. Ача ӑсӗпех туйнӑ ӑна. Эс те ялан ҫын ҫинче, Ольга Геннадьевна, пулӑшать-и ҫакӑ хайлавсем ҫырма? Паллах, ҫынсем хушшинче ҫӳрени вӑл пирӗн ҫыравҫӑсен ӗҫӗнче питӗ пысӑк пулӑм вӑл, мӗншӗн тесен пире вӑл ҫырнӑ чухне чӑннипех те питӗ нумай пулӑшать. Мӗншӗн тесен эпир ҫыравҫӑсем ҫынна сӑнама, итлеме юрататпӑр. Ку, паллах, вӑл пире ҫӗнӗ сюжетсем, ҫӗнӗ сӑнарсем парать. Хулара пурӑнакан та паллах ӗнтӗ ҫын ҫинчех. Анчах та чӑваш халӑхӗ тӗпрен илсен ялта вӗт-ха вӑл. Пирӗн вулакан та ытларах ялта темелле. Тен, эп йӑнӑшатӑп та пуль. Ҫапах та эсӗ яланах тенӗ пек ял ҫинче, ялта пурӑннӑ. Ну, Вӑрнар поселокӗ вӑл та ял ӗнтӗ, хула мар ҫапла вӗт. Вӑрнар пысӑк ял. Пысӑк ял. Ҫапла. Хулана ҫывӑх ял. Чылай ҫыравҫӑ. Чӑваш ҫыравҫисем ӗнтӗ эпир пурте ялта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та пире вот ял пурнӑҫӗ вӑл пире чӑннипех те ҫывӑх. Тата прозаика уйрӑмах кирлӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла кирлӗ. Ял халӑх хушшинче ҫӳрени эпӗ хама питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх туятӑп ялта пурӑннӑ чухне. Мӗншӗн тесен ял халӑхӗпе ун вӑл мӗнле пурӑнать, унӑн пурнӑҫӗ, унӑн кӑмӑлӗсем, унӑн характерӗ мӗнле, вот ҫавсене хам куҫпа хам курса пурӑнатӑп. Апла сирӗн кӗнекесенчи прототипсем пур вӗсен, ҫак сӑнарсен, ҫапла вӗт? Ҫапла, манӑн кӗнекесенчи сӑнарсем вӗсем йӑлт пурнӑҫран илнӗ сӑнарсем. Паллаҫҫӗ хӑйсем? Паллаҫҫӗ, анчах та кунта ҫакӑн пек пулӑм та пур. Ытти районсене кайсан та эсӗ ҫав ҫын ҫинчен ҫырнӑ, ӑҫтан паллатӑн ӑна текенсем те пур. Йӑнӑшпа хӑйсене палласа илеҫҫӗ. Йӑнӑш та мар, йӑнӑш тесе каласшӑн мар эпӗ ӑна, мӗншӗн тесен ун пек ҫынсем пирӗн район тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, пур ҫӗртре те пур. Пуҫтарӑнуллӑ сӑнар пулса тухать ӗнтӗ вӑл, ҫавна калатӑп. Пуҫтарнӑ сӑнар, ҫапла. Чылайӑшӗ ҫырусем ҫыраҫҫӗ, эсир хӗрарӑмсем ҫинчен ҫырма юрататӑр, пирӗн пурнӑҫ ҫинчен. Ман ҫинчен те ҫыр-ха тесе, анчах эпӗ вӗсене тӳрех калатӑп. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл хӑйне евӗр кӗнеке. Кашни ҫын ҫинчен кӗнеке ҫырма пулать. Анчах та пӗр ҫын ҫинчен кӑна ҫырса кӑлараймастӑн, вӑл вулакана, тен, интереслӗ те пулман пулӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпир сӑнарсене, эсӗ хӑв та ҫыравҫӑ пӗлетӗн, пуҫтаратпӑр. Кӑҫал ак ҫулла ҫапла вӗт 60 ҫул. тултарчӗ пирӗн Ольга Геннадьевна. Ҫакӑн пек ҫавра ҫул вӑхӑтӗнче каялла ҫаврӑнса пӑхатӑн. Тишкерер-ха ӗҫ биографине. Кам кӑна пулса курман чӑваш уйрӑмӗнчен Ульянов ячӗллӗ университетран чӑваш чӗлхипе литературин учителӗ пулса диплом илсе тухнӑ хӗрача кам пулса кӑна ӗҫлесе курман. Ҫулӗсем чӑннипех те сисмесӗрех малалла вӗҫеҫҫӗ. 60 урлӑ та каҫрӑм. Тӗрӗссипе каласан, ҫак Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухса филологи дипломӗпе ҫакӑн пек ӗҫсенче ӗҫлес пирки эпӗ ӗмӗтленме те пултарайман. Анчах та шӑпа вот мана ҫавӑн пек ҫулпа уттарчӗ, эпӗ унран пӑрӑнма пултараймарӑм. Чи малтан ӗнтӗ вӗрентекен пулса шкула кайнӑ, ҫапла вӗт? Е район хаҫатне? Чи малтан эпӗ хам ӗҫпех ӗҫленӗ тесен те тӗрӗс. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн ӗҫ стажне темелле-и Калининӑри, Нурӑсри вӑтам шкултан пуҫларӑм. Кайран хаҫат редакцийӗнче ӗҫлерӗм. Унтан шкулта та директор ҫумӗ пулса ӗҫлерӗм. Анчах та чун ҫапах та мана ҫырас енне туртатчӗ. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтрах кунта ӗнтӗ район хаҫачӗн редакторӗ пӗлӳ управленийӗн пуҫлӑхӗпе калаҫса вӗренӳ ҫулӗ варринчех мана хаҫат редакцине ӗҫлеме куҫарчӗҫ. Ҫавӑнтан ӗнтӗ эпӗ ҫыравҫӑ ҫулӗ ҫине тӑтӑм тесен те калама пулать, анчах та пӗрремӗш утӑм мана Чӑваш патшалӑх пӗрремӗш утӑма ӑна, паллах, шкулта вӗреннӗ чухне чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен парать. Эпӗ Ярмушкари вӑтам шкулта вӗреннӗ. Пирӗн Людмила Васильевна ӗнтӗ вӑл класс ертӳҫи те пулнӑ. Ҫавӑн пекех эпӗ унӑн урокӗсене питӗ юратса ҫӳреттӗмччӗ. Сочиненисем лайӑх ҫырнӑшӑн вӑл мана тепӗр чухне икшер пилӗк те лартса паратчӗ. Ку ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш утӑм. Унтан иккӗмӗш утӑм ӗнтӗ мана ҫак Виталий Петрович Станьялӑн кружокне лекни малалла Ҫилҫуната. Ҫилҫуната лекни малалла мана чӗртрӗ. Унтан район хаҫатӗнчи Михаил Алексеевич Васильев мана ҫак ҫыравҫӑсен ҫулӗ ҫине чышкӑпах чӗртсе кӗртсе ячӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ольга Геннадьевна, пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, итлетпӗр сире? Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тӑрхасшӑн, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Ольга ятлӑ, Ҫӗрпӳ районӗнчен эпӗ хурав парса пӑхасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Чӑваш писателӗсемпе журналистсен союзӗ 1920 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. 20-мӗш ҫулхи декабрьте. Ольга Геннадьевна, мӗн тет-ши? Ку йӑнӑш тӗрӗсех мар, тӗрӗс мар. Тӗрӗс мар, эпир тӗрӗс хурав кӗтсе илессе ҫапах та шанатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн шӑнкӑравӑрсене кӗтетпӗр пирӗн хӑнана. Каларӑм-ҫке-ха, ыйту пама пултаратӑр хӑвӑр та. Вара кайран калем тытса ларнисӗр пуҫне чи тӗлӗнмелли вырӑнта, Вӑрнар тӑрӑхӗнче, депутат та пулнӑ. Ҫапла вӗт пӗрре мар. Унсӑр пуҫне тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ак романран та вулакансем пӗлеҫҫӗ ӑна, мӑшӑрун ӗҫне, бизнесне тейӗпӗр, хуҫине илме пултарнӑ харсӑр, чӑтӑмлӑ, ӗҫчен, пултаруллӑ хӗрарӑм ларать пирӗн умра. Ку чӑннипех те ӗнтӗ мӑшӑр вӑхӑт упӑшка тет. Упӑшка вӑхӑтсӑр пирӗнтен уйрӑлса кайни ман пурнӑҫа пачах тепӗр майлӑ ҫавӑрса ячӗ. Эпӗ Капкӑнра ӗҫленӗ вӑхӑтрах вӑл мана хулара пурӑннӑ ӗнтӗ ун чухне ачасем вӗренме кӗчӗҫ те эпӗ те вӗсемпе пӗрле хулана килтӗм. Ҫавӑн чухнех вӑл мана каялла илсе кайрӗ хӑйӗн ҫумӗнче ӗҫлеме. Эпир унпа вӑл виличчен ултӑ ҫул пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Вӑл вилсен манӑн унӑн ӗҫне малалла тӑсмалла пулчӗ. Ку ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ манӑма кӑларса тӑратнӑ пулӑм пулчӗ. Эпӗ унран пӑрӑнма пултараймарӑм. Йывӑр пулчӗ тесе калама. Йывӑр вӑл этем ҫине михӗ теетӗн те ӑна йӑтма йывӑр. Ку ӗнтӗ вӑл питӗ йышлӑ ыйтусем, питӗ йышлӑ йывӑрлӑхсем тесен пулӑмсем. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Тен, тӗрӗс хурав парӗҫ. Алло, итлетпӗр сире? Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хуравне парса, Тархасшӑн. парса пӑхасшӑн. 22-мӗш ҫулта мар-ши? Ольга Геннадьевна? Ҫук. Ҫук тет, ҫук тет. Эпир ҫапах та кӑлармӑҫсенчен тӗрӗс хурав кӗтсе илессе питӗ шанатпӑр. Мӗншӗн тесен парнесем аван, харӑсах икӗ кӗнеке. Икӗ, пӗр роман ҫапла вӗт икӗ кӗнеке. Пӗр романӑн икӗ кӗнеки. Пӗрремӗш кӗнеки хамра та пӗрре кӑна, ӑна параймастӑп. Ольга Геннадьевна, эпӗ ӗнтӗ пит ҫывӑх пӗлместӗп темелле сана, анчах та айккинчен курса хисеплетӗп, шанатӑп тата мӗн асӑрхатӑп. Эсир яланах хӑратӑп тени пур ҫӗнӗ пысӑк ӗҫ пуҫламӑшӗнче. Анчах та мӗнле ҫанӑ тавӑрса пуҫлатӑр, ҫавӑн пек вӑл ӑнса йӗркеллӗ каять малалла. Ҫавӑн пек пулнӑ яланах. Чышкӑ кӑтартса терӗр те-ха район хаҫачӗн ертӳҫи, редакторӗ сире тишса янӑ литература ӗҫӗ ҫине. Ӑнӑҫлах пырать вӗт-ха ак мӗн чухлӗ кӗнеке сӗтел ҫинче пурте ҫук пуль-ха кунта. Пурте ҫук. Шел, кӑнасене те библиотекӑран илсе килме тиврӗ. Мӗншӗн тесен хӑвӑрта юлман. Ҫапла вӗт? Хамра пур, кунта илсе килмен. Эп халь хулара пурӑнатӑп, вӗсем ман ялта. Хӑвӑрта та юлман тесе, мӗншӗн тесессӗн эп илтнӗ тӑрӑх вулавӑшра вӗсем ҫӳлӗк ҫинче выртмаҫҫӗ, вӗсене яланах ыйтаҫҫӗ вулакансем, тӑтӑшах илеҫҫӗ. Хамра юлманччӗ ман малтанхи кӗнекесем те, анчах та хам парнеленӗ юлташсенчен ыйтсах, каҫару ыйтсах каялла илтӗм. Халь пурте пур. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлер-ха вӗсене. Тӑтӑшах шӑнкӑравлаҫҫӗ, ҫапах та парнене ҫӗнсе илесшӗнех. Итлетпӗр сире, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Мана Надежда тесе чӗнеҫҫӗ, эп Шумӗрле районӗнчен. Тархасшӑн, Ҫӗмӗрле хӗрӗ. Эп ответлесшӗн. Союз Чӑваш писателӗсен союзӗ 1923 ҫулта йӗркеленнӗ. Ку тӗрӗс хурав. Тӗрӗс хурав. Апла Надежда пирӗн ҫак икӗ парнене тепӗр хут кӑтартатпӑр. Ҫапла. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултарать. Ҫапла вӗт? Чӑннипех те пирӗн Ҫыравҫӑсен союзӗ 1923 ҫулта йӗркеленнӗ, кӗҫех 100 ҫул тултарать. Журналистсемпе пӗрле пӗр союза пӗрлешнӗ терӗмӗр. Ҫапла-и? Ҫапла. Надежда Тадайсӑр хушса хӑвӑр тӗрӗс хуравӑр ҫумне тата мӗн те пулин хушса калама пултаратрӗ. Пӗрремӗш ертӳҫи кам пулнӑ, журналистсем хӑҫан уйрӑлса тухнӑ писательсен союзӗнчен. Писательсен союзӗнчен уйрӑлса тухнӑ 34-мӗш ҫулта. Тӗрӗсех. Тӗрӗс хурав. Ертӳҫӗ камне пӗлместӗр-и пӗрремӗшне? Вот ӑна тӗрӗсех пӗлеймест. Тавтапуҫ сире, саламлатпӑр, саламлатпӑр. Халь пирӗн Ольга Геннадьевнӑна, вот чӑтӑмлӑ ҫынна, тепӗр тиев шанса пачӗҫ. Вӑл ӗнтӗ писательсен пӗрлӗхӗн Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи пулма виҫ ҫуллӑх. Ӑна вӑл мӗнле йышӑнчӗ-ши? Каллех хӑрап тет-ши? Шӳтлетӗп ӗнтӗ. Кирек мӗнле ӗҫ те маншӑн вӑл чи малтан яваплӑх пулнӑ. Чӑнах та, ӗҫе пырса кӗрсен чи малтан сӗм вӑрман. Хӑратӑн. Мӗнрен пуҫламалла? Юрама та пӗлмелле ҫынсене, анчах та ку юрасси вӑл пӗрремӗш тивӗҫ мар паллах, ӗҫне йӗркелесе пырасси, тӗрӗс, тӗрӗс йӗркелесе пырасси пӗрремӗш тивӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑннипех те эпӗ кашни ӗҫе пуҫӑннӑ-пуҫӑнман питӗ хытӑ хӑратӑп. Упӑшка вилнӗ хыҫҫӑн та питӗ хытӑ хӑрарӑм. Ҫапах та ӗҫе йӗркелесе яма май килчӗ. 9 ҫул, 10 ҫул енне ертсе пытӑм эп вӑл организацине. Ку тилхепене те ӗнтӗ тытса пыма тивет. Эпӗ пуху пынӑ вӑхӑтрах ҫак лав ҫӑмӑл пулманнине туйса илтӗм. Паллах, кунта нумай ӗҫлемелле, хӑнӑхмалла, ҫыравҫӑсемпе пӗр чӗлхе тупса ку тилхепене тытса пымалла. Эпӗ урӑх ҫул курмастӑп, чӑтмалла. Куҫ хӑрать те ал тӑвать тет чӑваш. Ҫапла. Ольга Геннадьевна, пӑхса илер-и телекуравҫӑсемпе пӗрле мӗнле иртрӗ ҫак отчетпа суйлав пухӑвӗ иртнӗ эрнере? Пӑхар. Пӑхар, кӗскен кӑна тӑрхасшӑн. Чӑваш Енри профессионал писательсен пӗрлӗхӗнче паянхи куна 129 ҫыравҫӑ, чи асли 91-те, чи ҫамрӑкки 24-ра. Иртнӗ виҫӗ ҫулта вунулттӑшӗ пиртен яланлӑха уйрӑлса кайнӑ. Йышӑннӑ йӑлапа вӗсене пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Ӗҫлӗ пуху пултаруллисене чысланинчен пуҫланчӗ. Чи малтан культура министрӗн ҫумӗ Георгий Богуславский Светлана Гордеевӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗшӗн саламларӗ. Литературӑра чылай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тесе паракан Раҫҫей писательсен союзӗн Хисеп хучӗпе Михаил Краснова, Ара Мишшине, Алексей Леонтьева тата Юрий Сана чыс турӗҫ. Ҫыравҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекенсем союзӑн Тав ҫырӑвне тивӗҫрӗҫ. Майя Селендеева, Лариса Петрова тата Нина Царигина ҫамрӑк ҫыравҫӑсене писательсен ретне илнине ҫирӗплетекен хут пачӗҫ. Пысӑк тав сире пурсӑра та. Ҫакӑн пек. пек хастар та маттур пултаруллӑ ҫынсем хушшинче хамӑн ялӑма ярас мар тетӗп. Чӑваш поэзине ҫӗнӗ сӑвӑсемпе пуянлатӑп. Тавтапуҫ. Лидия Филиппова союз ертӳҫи пурнӑҫа кӗртнӗ ӗҫсем ҫинчен анлӑн каласа пачӗ. Пӗрлӗх Чӑваш кӗнеке издательствипе, республикӑри библиотекӑсемпе таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш наци наукӑпа искусство академийӗпе, Чӑваш журналисчӗсен союзӗпе, Тутарстанри Нурлат хулинчи ҫыравҫӑсен Асамат кӗперӗ литература пӗрлешӗвӗпе килӗшӳ тунӑ, инҫетри йӑхташсем патӗнче тӗлпулусем йӗркелесе ирттернӗ. Ҫапла эпир регионсене тухса ҫӳрерӗмӗр. Шелепин 140 ҫулне кайса килтӗмӗр. Ульяновскра пултӑмӑр. Валентина Тарават ҫуралнӑранпа 75 ҫул пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах вара культура министерстви ҫавӑн пек пысӑк автобус парса вӑл пире пулӑшрӗ. 19-мӗш ҫулта Мускавра, Мускаври национальностсен ҫуртӗнче ҫирӗмӗн ларӑмӑр, чаплӑ поэзи каҫӗ йӗркелерӗмӗр тӑвансем. Кӗтеҫҫӗ вӗсем тата. Малашне шута илӗр тархасшӑн. Унсӑр пуҫне Самара, Сухари Матака пирӗн чӑваш халӑх писателӗ Хветӗр Уярӑн тӑван ҫӗршывне кайма транспорт уйӑрса пачӗҫ. Правленин секци пуҫлӑхӗсем те хӑйсен яваплӑхне кӗрекен ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Светлана Гордеева вырӑсла ҫыракансене, Ольга Васильева ача-пӑча литературипе ҫамрӑк ҫыравҫӑсен секцине ертсе пынӑ. Чӑваш литературин малалла аталанӑвӗ, паллах, ҫыравҫӑ паянхи ҫыравҫӑсенчен вӗсен хайлавӗсем чылай килет. Унран та ытларах ҫамрӑк авторсен явапӗ уйрӑмах пысӑк. 21-мӗш ӗмӗрти литература малашне мӗнле аталанса йӗркеленсе пырассине, тӑван чӗлхене упраса хӑварассине вӗсен халех ӑнланса туйса малалла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫыравҫӑсен пӗрле пухӑнса татса памалли ыйтусем самай пуҫтарӑнни туйӑнать. Малашнехи ӗҫре усӑллӑ пулма кирлӗ сӗнӳ-канаш та чылай пулчӗ. Алексей Леонтьев репрессиленӗ писательсем ҫинчен кӗнеке тата очерксемпе илемлӗ публицистикӑн чи лайӑх тӗслӗхӗсене кӗртсе антологи кӑларма сӗнчӗ. Аслӑрах ӳсӗмрисен ӗҫ опычӗ те темрен паха. Тутар писательсен союзӗнче пӗррехинче пултӑм. Хальхи председательпе мар, маларах ӗҫленӗ юлташсемпе. Мана вӗсем иккӗн-виҫҫӗн ларчӗҫ те ӑнлантарчӗҫ. Эпир правительство умне питӗ ҫирӗп ыйтусем лартрӑмӑр писатель ӗҫне кӑштах та пулин хисеплесси ҫинчен. Вӗсен хайлавӗсене ӗнтӗ романсене, повеҫсене прозӑра та, поэзире те, ытти жанрсенче те тивӗҫлипе хакласси ҫинчен ыйту лартрӑмӑр теҫҫӗ. Шута илчӗҫ теҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем хальхинче сасӑлава уҫҫӑн ирттерме йышӑнчӗҫ. Нумайрах сасӑ пухса тепӗр виҫӗ ҫуллӑха союза ертсе пыма Улькка Эльмен, Ольга Куликова прозаика суйларӗҫ. Правлени йышӗнче тӑхӑр пайташ. Эсир манпа килӗшетӗр пулӗ тетӗп. Чӗлхепе, литературӑпа кашни ҫын ҫыхӑннӑ. Эпир ҫуралнӑ-ҫуралман атте-аннесен халапӗ-юмахӗсемпе, сӑвӑсемпе паллашма пуҫлатпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак искусствӑсен, культурӑнне, литературӑна пӗрремӗш вырӑна кӑларасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗллевпе чылай шкулсене мӗн камран пуҫламалла-ха ӑна? Ман шутпа, шкулсенчен пуҫламалла. Эпир ку темӑпа тухса калаҫма пӗлӳ управлени, пӗлӳ институтне те ҫитрӗмӗр. Тухса калаҫӑр-ха тархасшӑн. Чӑваш чӗлхине е литературине вӗрентессине директор ҫумне антарса лартмалла мар. Ӑна ҫӳлерех шайра тӑрса памалла. Ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ 2023-мӗш ҫулта йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленет. Ҫавна май халех пуҫӑнмалли пысӑк ӗҫсем пур. Сюжет пынӑ вӑхӑтра телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑчӗҫ, ыйтусем параҫҫӗ. Сирӗн кӗнекесене ӑҫта туянма пулать-ши теҫҫӗ пӗрремӗш ыйтӑвӗ. Кӗнекесем, паллах, Чӑваш кӗнеке издательствин кӗнеке лавккинче те пур, районсенче те пур пулӗ. Уйрӑм хӑвӑр шутӑртан кӑларман-и кӗнекесем? Вӗсене ҫурмалла кӑларнӑ эпир кӗнеке издательствипе. Ӑнланмалла. Тата тепӗр ыйту. Пирӗн республикӑра миҫе писательсен союзӗ тата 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 мӗн тесе ыйтрӗҫ-ха? Хальлӗхе хуравлӑр. Миҫе союз? Пирӗн хальлӗхе икӗ союз, Юхма Мишшин союзӗ тата пирӗн Чӑваш Республикинчи ҫыравҫӑсен профессионал союзӗ. Тата автобиографиллӗ хайлавсем пур-и тесе ыйтаҫҫӗ. Автобиографиллӗ хайлавсем ҫук манӑн, анчах та кашни хайлавра ҫыравҫӑ хӑй пур. Ольга Геннадьевна, пӗр минут юлчӗ эфир вӗҫӗччен. Калӑр-ха тархасшӑн, мӗнле куратӑр пирӗн союзӑн малашнехи ӗҫне? Чи малтан, паллах, ҫырмалла. Нумай ҫырмалла. Тепӗр вӑл эпир ҫырнине шкул ачисем патне ҫитермелле. Ку енӗпе, паллах, ҫав чӑваш чӗлхипе литературӑн урокӗсен сехечӗсене шкулсенче чакарни питӗ вӑйлӑ, питӗ хытӑ пӑшӑрхантарать, кулянтарать, паллах. А союз ку енӗпе мӗн тума пултарать? Союз ку енӗпе ҫак чӑваш чӗлхипе литературӑн урокӗсене ытларах памаллипе эпир ҫырупа тухасшӑн ӗнтӗ правительство патне. Ҫапах та ҫак ялсенче те пулин чӑваш чӗлхи урокӗсене ӳстермелле. Мӗншӗн тесен... Ыйтман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ теҫҫӗ. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн эфир ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр.